Kaji shāda kakhane sāuke. Sunday school hila ngazin khokharum khangachā atamli leipapamra. Patkai Christian Academy, Changrabungli leida khalei. Ashina admission brochure, zingkum 2025 wui vang khuirāmi khalei, arama service wui chili khuimipaira, ishiwui usher bingna yangmira. Aja hi Sunday school wui thichangli, chi pung 12:30li, junior class and above, junior class atungbing, junior class sangda Bible quiz, John wui lairik eina leida lei. Chieina chi kāda khaleibingnala, Sunday school khaleibing, pao chi unghāngmi maron khavai, kala quiz chili zangmi khavai, kahāngmilu kaji hi pokhangaina. 2025, zingkum January 15 to 17 hi teenage camp sāmi khavai khangarān sāhaida lei. Hili zangki kaji hi 2025 zingkum class 8 kāhaoki kaji, chieina haophoklaga class 10 eina tangda ishi church na rungmiki kajina. Chieina zangkhangai katongali hi welcome sāda lei. Registration hi mi akhali mi phali lupā 500na. Kala registration wui fee hi Sunday school wui ojā, any Sunday school ojābingli ngarānmipaira kaji hila phonda hāngkhamina. Ishi Phungyo football wui shong eina hithāda porāda lei, ishiwui football hi khangareo haophok haina. Chieina mission ground li ara shanu eina line chinserhaokida, chili mataimeikapta practice rāsāda khaleibingli marāsāmi khavai request kasāna. Maningakha latlui latluida shanu eina line chi chinshitki jihaoda, practice kasā chi makasāmilu kaji hi saklāk eina pokhangaina. Kharewui ishiwui deacon sākasā Awo Shairum Thai, Awo Naomeira mathānmirum thao eina, Chirmiwui shakazā hi rārāda khalei Tuesday, 17 December 2024 thang sāki kajina. Chieina latluida yaruili phaning khangasakki, shimkhurna leishilāk eina katongali rāzangmi khavai, seihā eina sokhami rāmingarum khavai saklāk eina hoda lei. Chieina kharā miserlāklu kaji hi pokhangaina. Arui ishi Christmas and New Year Committee shong eina chairman na kashika mapan kapai, machida kapai, kaji shāda lei, ana atam kashika rākhuimira. Atam khami vang ningshire. Khristawui mingli Christmas and New Year Committee vāwui ringphā salam khami eina ngasoda, ishi committee vāwui nathumli ningshilada tummingaina. Ishi pastor shipui khani kala deacon board kala staff bingna katommida Christmas committee ot ngak chunga khuilāk haira. Ningshi tomrāhai. Iko saikorali langmeida members, associate members kachungkhanala seihā kasā eina ithumli katommida, naluba lan einala, kala ithumli, ithumwui ot mangāli yangpangshap einala rākatommi kahai chiwui vang ningshishi haiko. Latluida aruila ithumwui taida khalei ot mangā hili nathumwui seihā kasā yangpangshap eina nathum katom kapai apong kayākha lei. Saikora chi katommili shitlu da latluida porishit khangaina. Mai, ajakum ishi Christmas committee naoshinao mangmana, chang, class 8, 9, 10 ithum mangmana. Exam atamla sāhaoda nathumli, atam chāda nathum shingshaila, khangshai ramrar sālapai. Athumwui school kakā exam chiwui vang eina kha kharā chitharan nathumli pongai. Naoshinao sāda makathei chitharanli nathumna hāngmilāklu. Ashilila hithāko, ashilila vāro kaji chi naoshinao sāhaida matheilākmana. Chida, ya, kathā haida sai committee bing hi ishiliva marāmana kajila kachungkha leilāka. Kha chi athumwui katam kashi exam kala makatheiwui vang eina, kala rālagala maleisāwui vang eina, chithāda kachungkha miss out sāhaila leimamko. Chida leikashiya members, associate members saikorali latluida pokhangai pānava, nathumna naongarābing chili kharā tharāna kahāngmilāklu. Chang, kala chimni sāla ma, church lila kharākhamila kachungkha leilāka. Church li ishi deacon linu, committee linu, lila kharāmipai. Ithumda kharāmila, chieina ngasoda Christmas nganailāk haira. Chieina committee nala nathumli program thāsek eina semmihailāk leiko. Coming 24 midnight vang ithum thāsek eina semhailei. Rāzang misalāklu. Ithum kathorwui service shirtingaina rākada, 24 midnight li ithum shirtingaina rākada, Varewui sokhami samphanglāksei. Ithumna program kachungkha ngarānhailei, ngarānkahai ithum rākakha mapung kaphā khi samphangka, saikora sokhami samphangkhavai, ngarānkahai kaji thangwan mashoila rākamilu, chieina ngasoda, 25th thangwan hili ishi committee na Christmas feast ngarānhailei ko. Ishi church li leida khalei, rākada khalei, iramnao saikora, chithangwan va ithum pung 3 li haophokra, kala pung 3 eina program hi haophokva manada ngazin phāzat, saikora leira. Chieina, marākāmda khalei, mashārangda khaleibinglila hāngmilāklu, ithum saikora chithangwanna, Vare Jishu Khrista kapharāwui ringkaphā phāzat chi khuingarumsei, mi saikorana rākada, ringphālākkahai program sālāksei, pao hi saikora kachātmilu chi hāngkhangainei. Chieina ngasoda ithum Christmas program la shokmanhaire, yaomamanda lei, yang, kachikathā tang marākhuilange, aja yaomimanhaola kachikathā rākhuire, chila, program chila masamphanglei kapao chi mingaroklu, saikora program chi ngarinlaga ringphālāk eina, zatvākida khalei program theivālaga, ithum seihā kasā eina ngasoda, ringphālāk kahaiya Christmas season hi samkhuisersei kala, saikora ringphā Christmas sāserranu chi, ishi committee vāwui eina hāngngai ningshile. Kha Jishuna athumli yanglaga hānga, mikumowui vanga hi masāpaimana, kha Varewui vanga masākapai maleimana. Rāzangda khalei saikorali sokhami ngathor sāranu. Aja program service order ina kashena chitheimike. Thanmei Ashong Siro yingningda lei, haokaphok laali KL number 531. 531 chi ithum sāngarumra, chiwui theichangli haokaphokwui seihā hi Madam Shailo Raleng ana sāmira, chiwui theichangli Pastor Adam leira. Kala aja ithumli special number matailāk eina, mathālāk eina akha ngarānhaida lei, Sun L Shimrayna sāmira, chiwui thili Bible kapā hi Tungrei Kuping, kala chiwui thili hanphut laa KL number 49 sāngarumlaga matuimi ishi khayāshikpaiya yaokahoma Reverend Taklei Kuping ana sāmira, kala chiwui thili kachikat laa 277 sālaga kachikatwui seihā Madam Ormichon Shaiza, kala khangachang laa 290, kala khangachangwui seihā ajawui matuimina program chi hithāda mathang mathang tāra. Ithumna khokharum hi haophokpai, khokharum laali choirna thānda 531 ithum khayā kachi eina nganingkāda sāngarumsa, kala chiwui theichangli haophok seihā Madam Shailo Raleng, kala chiwui thili Pastor Adam leihaora. sāsei. Lukhamashan leikashina pemting kahaiya, kharing kathara, sāshap pangshappa leira, reikhamataiya Avā, nali ningshishi haiko. Sātra kahai hapta zimiksho arongli Vare nana mikumo ithumwui khangazan theida nana khavāt maleilākra. Ithumwui kachiwui nana nganaorāmida, ithumwui makakashung khayon khamāng kayākha leisāra, Vare nawui leikashina chipemmida ithumwui nana nganaorāmi kahai chiwui vang. Arui ngathor atam hitharan Vare, nawui naongarā ithum saikorana nawui kharinga kathara shimli rāzangda, Vare nali masot rāmidalei ko. Ithumwui masot nana khuimiro kala ithumwui makakashungwui vangla ithum nali ning ngateikida rāzangdalei. Ning khangateida nana shāmida, nana khuimida Vare, ithumwui wuklung nawui manglā katharana chipemmida, arui ngathor hiva Vare na rāzangkhamiya program sāda, ithum saikora khamasai eina rāsārala, Vare ithumwui wuklung nana singkhami chiwui manga eina ithum thirchomri eina shim hanungkahai program hi nana haokaphok eina katang eina tangtang somida, program hi zangkida khalei, sharuk khuikida khalei saikoralila nana ngachonmiro kala matailāk eina Vare, nawui kharinga tui ithumli tamchitheikida khaleiya ishiwui yaokahoma tungli nana somida, nana shikinmida Vare, nana ithumli tamkhui ngasakkhangai tui chi mararik tamchitheishap khavai Vare nana ali ngachonmiro. Kala ithumla Vare, wuklung manglā zangda nganākhuida, Vare nana sāngasakkhangai apong chili pheikar akhamangla kakakhui ngasā khavai, Vare ithum kachivawui tungli nana somiro. Ara ithumwui program hi haophok haokai, nana rāhaophokmida nana ngachangmiro da, saikora hi ithumli ngatangkhami Jishuwui ming singda, Avā nawui kathara pamli seihā kasānei, lumashanda kakhuimiro. Amen. Rāzang kahai leikashi iramnao saikora, Khristawui mingli, Hallelujah! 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 Akshida haowe, Hallelujah hi, Hallelujah ni. Hallelujah. Praise the Lord ni. Kha hunhun tui Hallelujah kaji hiva, i hili nawui vang leili ko kajina. Chiva, ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila, nali ngachon khavai, katom khavai, chara tarong phai i hili leili. Nana ngahānkakā chi, respond chi, Hallelujah chi, I'm here for you too, you know. Thākhamei i hili leili. Tui hi mathā ko. Chiva, ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila, chara katā atamli jong kathi kasā ngaphangda, hukakhanang atamla, Hallelujah da vāhāngpai ji ko. Hithāda greetings khami, yang greeting tui hi, iwui theikhui okathuili maleimada pai, ishi Tangkhulwui mang maleimada pai, yang. Chi kateo tharmingai jo. Shichinmeisei. Ara ithum seihā sāsei. Yang, seihā kasā atamnei. Kha seihā kasāwui item kathum leidalei. Thāda mati jaore. Chi marāranglaga ina kashinaga ishiwui choir director minute khani kathum vang aya atam yaoga. Akhuni do. Ningshire. Atam hithāda khamiwui vang ina pokakhui lei. Minute khani kathum mang, thāda ili shikha ningshi tui hāngkhui khavai da pokhuilaga, nthanthupaiya miwui vang ningshiye. Nathum tongkhana seihā sārāmihaokida, katongkhana theiser hainei. Kha thāda, otshot thāda kateokha, kateokha thāda hāngngailaga ningshi tui chi hāngngai chi sāsāna iwui shong eina ya. Varivarana kathāda, Varivarana chākha zakshi chida a kathāda pammi sākhala ana, kathāda nganingmi sākhala chiwui maramli ya. Laa katam taora da, chāda kazat atam chitharan chi, otshot chi rākashoknei. Thāda kashuira kahowa ya, khikhala phapra matāthuwei. Haophokli, thāda phasāli leire chieina, katongkhana, shimkhurna ringphāda, katongkhana care khuimi, kharit kateonao masingzangsak, Chithāda thāda, kero kha eina zatra chi khuilaga, chiwui otshot kashok chi thāda, kashuina shokalaga, chithāda, sākaza, thāda, chili shongfa chili thāda, nganingvālaga, shevālaga, thāda, phap matāthu jina ya, chithāda sākhuipaga ila, first thāda kashuina ida, chara mashok chi kho thāda, ungthuilaga sāthuihai ya, chieina kha thāda awuk zangsinglaga Varivarali ngakaowa khipākhala maphaningung changna ya, Varivara da thāda, tui mahamna Varivara, Varivara da thāda chi hāngngai. Laga iwui ningli ili rākhang thotor pai ya, imang sāzanna da machuk sālaga, yangva chieina, amei peipa thāda, marmei thāda ashimang eina thāda, ngakao pam kasā chi theilaga, chila thāda phap matāla, yangva, laga thāda, khangacheela samphang, thāda, khangachee khangacham samphangai. Kha, ana Jishuli ngakao papamai, kha Varivara kanmilo da avāwui. Ngarāngda chili, mi, naoshinaobing picnic eina ungai da kachungkha rāda chamda, athumna chili ngarāngda chili gari akha athumna mi ngayarlaga inili khangtholowai. Laga chili, taxi la rāda ini chili khangsanglaga shangai. Da chi atam chili pao mili chi, shimkhurli hāngphungli ina hāngungai thāda, ina kapang mai saoda ya chithang wan chi thāda phone na masingpailu chi kathirna khikhala phap matāthu, laga hāngungaga chili kharui zāungga thāda chapkhangai chi ya, marāwai thāda chappai. Laga khala seihāla sāya. Seihā chi thāda i, thāda stand sāra eina sāwai, hi nao hi masāzamipai makho Varivara hi changpai hiva da ina thāda khangateila maphaningai eina chiva chi chithāda seihā sāwai. Thāda, challenge kasā mong eina da ya. Kha, shanglaga kato mi kachungkha rāya. Ngasotnao runo, shimkhur runo, church wui khararnao, pastor na thānlaga thāda, thāda katongkha rāyangmida ningshinai ninglumtura eina thāda Imphal la katā samphangai. Da chi targa thāda, ultrasound khui, awui check up thāda sāmi iniu katongkha da yangkhami chili, alungvak sāza maleisāthuiya. Varivarali phaningungluishita, ningshilāk eina phaningungai, ithum pao hi khila sāna, shimkhur ringphālaga haophok atamli seihā sākhangarum atam, naowui vang eina seihā sākhangarum atam chili chi phaningungsakai, anina seihā sāsangkhami thāda, ningshinao kho Varivara, hithāda ithumli samphang ngasakda leida khalei vang kha, ithumwui ringkaphā hi mangahun ngasakmiro da sāsangngaisai, theipinghai thāda ya. Da ili chithā chi phaningungsak chi kho thāda, khikha thāda makhangachao seihā sānai da phaningsārapai. Kha chi atamwui eina Varivarana khuisangmi sāhaokida, thāda zakkashi mashok ngasaknai, zakshimeida shokpai kar chilila, chila mashok ngasaknai. Chieina phaninglaga Varivarali kachangkhat ningshiya. Chiyākha kachot atam chili, katak, takmihai shimkhur kala ashee chi, takmihaipa chila, zakshidala khikha maphaningkhui ngasaknai. Kha awui vangla, hithāwui khangachee rākashok eina awui vangla phākhameiya, pheikar khuikhavai mili mivang da chipa chila phaningthuihaowa. Kala a shimkhurna rākhang, ningrang deilaga rākhang, ara chotlāk eina leidalei, phākazāra, maphāzāra, ara pangapao kida ya, chingri kahai chi maleila, da chi rākhang eina machuka, arila lumshanvādala phaningkakhui samphangai. Chieina, thāda hi tongkha hi Varivarana control sāmi kho chi chi thāda theikhui khangasak kahak kahak lei aja, awui, thāda, inala, thāda, pheomi kashap, chiwui ning chi rāzangmiya. Imang machila ina ICU li pam mamān ka amei vevida, ari ina phone sālaga kateokha thāda ngazek kapai chilila hāngvāya. Nala, thāda ningkakha leidalei chi thāda chi ngahānai chieina, ara maleimana da chieina mai, aja hi ashee nguihaowa, khanaoda mira i, inila nguisāra. Mikumo okthui pammi pamhaokida khangui hila ngatakai. Chieina pheomihaosaida ini chi chithāda khararchan sāya. Laga chiyākha kachot thide thāda Varivara khiwui vang eina ili thāda rāshokngasakao. Kala maram khangatei vang ram ningsāla, laa katam kaokida, nawui otram kathilda zatda khalei hili da, chili thāda rāshokshokda, chithāda phaningvākida ram makhriva sāsai kha thāsāla, okthui morei pammi pamhaokida, hikathā hi ngaphangphungki kaji, kala Vareshinao, Varivara khuisanghaowa jihaoda ithumli pura ringphāchaowa kapamhaora kajila maningmana kha, kachot kachāng ringkaphāwui alung chili chingri kahai wuklungliva khamathān sangmiya kaji chi, aja hili thāda phaptākhui chungkha samphanga chieina, thāda service hi online eina thāda yangakha Pastor na atam atamli seihā kasā sāsang hāngsangkhami, nathum tongkhana seihā sākhami, chitharakha changkhat ningmung kho, sangmeikharda zangki kaji chi doctor bingla thāda athumwui einala thāda kahāng, thāda thakmeikharda kharai vang eina athum makhala thāda kashuilaga khi sāmihaidala chithāda rāngahān, khangahān samphanga ya, kha katongkha hi seihā sākhami manga eina Pastor na thānlaga, kala ashangvana thāda seihā sāsangkhami, phone sārālaga seihā sāmidalei kho da kahāng, sheba eina ngachonkhami, kala lan eina chungkhana ngachonmiya. Thāda hi ningkashi hi mahāngakha, i ringphāmara chiwui vang eina, thāda atam hi ngapaikhuilaga thāda ningshinara kho kaji hi thāda hāngkhangai sāna. Ningshinai, Mimili. Achā arui ning sak, seihā sāpaikha ap, aruila awui phei marairangda. The church choir members bingli leishinaida akharana rai kauru da, arui ringphāli ringda leina peipai ba. Kang sākaino. Ishi church li leishinai young members bing, the choir members bing thānvai. Ithum seihā sārakha, seihā masārakha ashama, ishiwui ngazin jihaora. Khani makhaiwui khokharum chi, achiva Lessons and Carols da Bible pāra, kala Christmas laa sāra. Chi choir na thānra, khokharum rāzangkahai congregation saikorala, achi laa kachungkha sāra kho. Kala Genesis eina haophoklaga John tāshungda, Jishu Khrista rāra, ngatangkhamiya, huikhamiya, chingri kahai wunao rāra kajiwui khararchan kho, kharing kathara tui, mathang mathang mi chiko kathāna pāra, carols, Christmas laa tharā kathā sāra. Ithum zangserki kajina. Chieina saikorana kharāmiro, kharāngarumiro, ringkaphā service ngasāra kho. Lessons and Carols hi 1918 wui eina King's College da Edinburgh, England wui eina haophok. Achi rāshungda Europe, America, apam kateiteidali hi mayonda khalei kho. Christmas marāchaorang kajang. Kachi kharāzang shelo, ningshinara kho. Seihā sāsa. Varivara, nali ningshishihai. Kachiwui vang khala jilaga, nava atam kachida ithumli nana yangmi thānmi, kala nawui kakahao, nawui ningkachāng, nali nganaida ngavapda okathui chitharan, ningkashi masot khami eina ngasoda, nali khangakao, nali kapo, ina sāngasakngai. Nana ngashitmihai, ili ngakaolu, ina ngahānkāmira. Kala, china iwui ming tekmatei khavai ngasāra, jikho. Chiwui vang Proho ithum arui nali shitsangda, Proho ngakaoda, seihā sāda lei. Ishiwui leikashiva, naongalāva Naomichon, kala agahara Peipai, anili kala shipailāk kahaiya, Proho, accident wui eina kankhami ningshiya. Nali otram ngathāhaokida, ngazinshong laa katamli gaharana katomda thānkatā atamli kashok otshotna. Varivara, shimkhur preigaharna, kala wuklungli Prohona nana somida mikahaiya nao chili kankhami ningshiko. Shimkhur saikorawui seihā kasā khangakao Proho nana shāmi. Aruila peipai maphāchaoranga, mimila maphāchaoranga, raichao ngasakmilu. Thaklāk eina ridawui leikasā condition li mathāmeidala Proho nana shirinmiluishitlu, restore sāmiluishitlu, peipaiwui phasā kala mimiwui phasāla. Naola kangsingri eina phasā phālāk eina nana khamayā atam ungkashung chitharan, chingri ri sāchamda ram pharākhuiranu kaji ithumwui seihā kasāna. Proho nawui ming tekmateipairanu. Kala arui atam hitharan Proho church member saikora, ishi church li ngarumsak khalei, kha ngateiteidawui einala rākazanga ngarumching kaji khararnao san saikorawui vang seihā sai, Varivara matailāk eina khanangda kazāda, bed li pilaga ngahāda khalei, hospital li ngahāzatda khalei saikora, mi phāva aming masingsālala Proho nana katheina. Proho nawui lukhamashan, nawui leikashi sokhami chingri kahai chi tāshungmilu. Athumwui kachot khangashei, ningkharak, kachot kachāngwui kharitda otphun cross phungda khalei chila phungshap khavai pangshap milu. Khavānla vāngasakmilu, raichao ngasakmilu. Proho Jishu, nana ngarummida lei kaji theida, nawui manglāna ngarumkhamiwui ningli tāphi kahai, chingri kahai, ninglumtur kahai chi kazāda khaleibingli Proho nana sangmilu. Nana mayāmiakha Christmas nitrei marāranglakhala athumli kakazā petwui eina khartui ngasakmilu. Proho Jishu, na khanongwui khanongna, khanong kharai china lāka. Nawui kharai pāng china sāzamida raimilu, na ming tekmateipairanu. Kakazānaobingli, shimkhurna, preiva ngarā, gahara ngarā, ava avā, naongarā arāzābingna ngahāda khalei, tuntun shanshan sheba sāmida khalei Proho ningshiya. Athum avavawui tunglila Varivara nawui sokhami tāshungmilu. Shimkhurwui mung kashung mavā kashung saikoralila Proho nana ngarānmilu. Sinā lupā darkar sālala, la mi yangsangmi khavai manpower darkar sālala, doctor, nurse darkar sālala, mavātkasakmilākalu. Athumli ngahānmida khalei doctor bing, nurse bing saikorawui tunglila Proho nana somilāklu. Eina ngasoda Avā Varivara, ajawui thuikahai haptali kashuirak ithumwui naomayara Ngashinpam Shaiza mayāpilaga kānthui kahai Proho, ithum kashuirak haowa. Proho nao china ringda leilakha, kaphā khayā sāmikahai saikora chiwui vang ningshi. Ithumwui mikumowui ningphanina eina yangsa jiakha a maokpeilākmana. Kha Proho, nawui atam sāthuihaokida, Proho, napāngli horsangna. Ithumwui shitkasang kachihān athishurda, Khristali kazanga naomayara akha sāda, nawui ngalemli chingri rāhaira kaji ithum shitsanga. Kha ara nana othākahai ava, ayalem, kala awui chinaongarā, achāngarā, ngasotnaobing malung ringda, chara tāda, ningchotda, ningyāng mungla leida lei kho Proho. Nana chara katā chi mitmilu. Chingri kahai Awungnao Jishu, nawui chingri kahai sokhami chi tāshungmida, shimkhur saikorawui wuklungli Nawui chingri kahai china mungmiranu. Ninglumtur kahai china ngasungmilu. Leihen ngasoda shimkhur ithum saikorali, ithumwui mirin hi kashina kapanga. Chieina, atam leilakha, ringda leilakha, ningkachāng zangda leilakha, Khristali zangda kharing mirin hina mataimeithuiya. Chi nawui kakahaona kashānkhuilaga, ringda leilakha Khristawui leikashi chili ringkhavai, ringrumkhavai, ithum ngashankhavai, Varivara nawui manglāna ot sāmilu, kasomilu. Chieina ngasoda Varivara nana kapangkakhui kahaiya Nagaland, Naga miyur, Naga ngalei hiwui vang seihā sāi. Proho, zingkum 75 kāda mashunrai sārāhaira. Kachot kachāng, khangachee khangachā, kasit kasā kachungkha phunglaga, Nagaland for Christ kaji tuikui chili pheisin sāda Proho, nawui manglāna ngarumkhami, thānkhami, chizukhami, ngakuikhami chiwui athishurda, Proho, kachot kachāng, kathi kasā kayākha phunghaisālala, aja rāshungda, Proho nana thānrākhami vang nali ningshida masotmi. Thuikahai atamli mashunraiwui vang manglā chikatmi kahaiya Proho nawui naomayara naongalāva kachungkha ithumwui leikashiya khararnaobing, kala ithumwui agato azarabingwui vang ningshi. Aruila mashunraiwui vang, yurwui vang sheba sāda khaleiya Avā T.H. Muivahwui eina haophoklaga, nemmeithui kaji rank tāshungda, shanao mayarnao mi phu kachivali Varivara nawui sokhami tāshungmilu. Arui arui, ishi yurwui shongza Proho nana katheina. Mashungkhui khavai lei, chamnākhui khavai lei, ngashim khavai, mashit khavai, Proho, nawui manglāna, kathānabing matailāk eina decision khuikida leiya kathānabingwui wuklung ning nana singmida, khamashit kaho chi, pheomi khangarok chi, Khristawui leikashi chili pheisin sālaga, Nagaland for Christ hina ithumwui pangshapna, ithumli ngahānkāmiki kaji chi, ithumli mashit ngasakki kaji chi, solution khuilāmiki kaji chi, Khrista mangna kaji theida, pheomi ngarokda leishi khangarokwui lungli thaklāk eina, Proho, chamnā khavai, mashit khavai, chingri khavai, khokkha sākhavai Varivara nali ithum saikorana ngakaoda seihā kasāna. Arui atam pung hitharan, ithumna Proho nali ningkashi masot khami eina ngakaohai saikora hi ithumwui vang atam kachida kazingramwui wungpamkhong yāshong pamlaga phayat khamiya, ithumli chingri haikhavai krush tungli thikhamiya, chihānkhavai ithumli krush tungli thikhamiya, ringlui kahaiya Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ningshire, arui ithumna special number Tun L Shimreiwui eina khanganā thumare, chiwui thikhangne, Bible kapā hi tungri kapingda rāpāmiranu, kala hanphut laa hi choir na thānda Joy to the World, KL number 49 li sāngarumra, chiwui thili ishiwui khayāshipa hi aja ungtumi Pastor na atam khuimiranu. Ina pheisin sāpai khavai ithumna Bible text apam akha eina pāngumsa. 1 Thessalonians kapiksang 5, tuizā 16 eina haophoklaga 18 eina tangda. Atam kachida ringphāchinglu, mathāhaila seihā sāchinglu, kashokshok ot saikorawui vang ningshilu, Khrista Jishuli khangarumwui vang nathumli hi Varena sāngasakngailāka. Seihā sāsa. Ningshiya kasā Avā Varivara, ithumli nawui khamathān ringkaphā khamiwui vang, Jishu Khristali nana okathuili chihokharā ithumli mapung kaphā kakashunga mirin chi mikhavaina. Arui ngathor atam hitharan, nawui kharing kathara tui ithum nganāngarumhaoga Proho. Rātamchitheimilu. Manglā Katharana tamchitheimida ithumwui wuklung, kharuizā kashapwui wuklung sangmilu. Nganā kashapwui khanā phonmilu. Phaptā kashapwui ning sangmilu. Kala chiwui athishurda ithum ringga. Nawui ming tekmatei khavai ngasāranu. Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. So, pammilu ningshinai. Advent season na, chieina Sunday khare, 1st December thangon, wui theme chi, kachihān, hope, kachihān. Ithum chi atam sāngda makhuida thuiya kha, kachihān Khrista hi ithumwui vanga chihānkhavai ana. Ithumwui kachihāna chi Proho Jishu Khristana. Chiakha ithum Khristali shitsangda, ningshaida, chihānda kharing kajina. Ithumwui mirinli kachihān makhalei chitharan, Mirin hi okthui phāphāpai kho. Ngateihāngngaina. Kala kachihān makhalei chitharan, khalattala shimān khangasak kachungkha shoka. Chieina ithumwui vanga Khrista lei kho, mamalailākki kaji. Ali ningshailaga shitsangda chihānlaga ithum ringkhavai a kharāna. Ithum mikumo hiva mili, sinā lupāli, i khalattali chihānzālāk kho, chi masāpai. Ithumva kachihān khaleiya miyur, hopeful people. Varivarana ili khi sāmira, awui ringngasakngai mirinli ringhaoda, ana khi sāshap da chihānlaga kharing. Thangthang mirin chukta. Sunday kakhaneli ithum achonthangwui Sunday li peace, chingri kahai. Chingri kahai, chi ithum machukhai kho. Jishu a mashā, awui chingri kahai chi ithumli mikahaina, haimi kahaina. Mangacheealu. Okathuiliva kashi kaphā kachungkha ngaphangra. Ada ishiwui choir director na haida, shokra da phaning sāra. Yāshong accident shok chi. Kha avānao akhana kashak kazā, makhamashung kashak kazā shichinhaoda, chieina gari kathaoli mathāda makathao vang rātākhaina. Khayon makhalei, khikha khayon makhalei preikhali. Okathui chithā kho, point va jang. Khikha khikha rāshokpai. Kha Khrista lei. Awui manga eina shimkhur hi chingri haikhavai chi samphangda leina chi rāshungda. Chingri kahai wungnao Proho Jishu lei kho. Atheiwo, chiwuivang eina nana thāna khikha khikha, mina kachipat lapai, nawui mirinli nana maphaningsālāk kaji, kala kashi hapkakhano, khangachee khangachā kachungkha ngaphanglala, i lei kho, mangacheealu. Iwui chingri kahai chi nathumli mikahaina. Iwuili rākhuilu. Mikumo chingri haikhavai apong kachungkha rāngasai, okathui hili. Kashina kavāngna. Kha akachanga, katang makhavaiya, chingri kahai chi Proho Jishuna. Chieina ithum Khristali zangkahai, awui chingri kahai, mazat kahai, samphangda khalei, samphang kahai ithum ringa, ara awui kakahao ningkachāng, peacemakers. Chingri haikhavai ot kasā Varivarawui naongarā ngasāda ithum chi sāki kajina. Kala chi awui kakahaona. Ithum khalattawui pangshap eina sāki kajina, kha Khristawui pangshap, Manglā Katharawui pangshap. Hi Manglā Katharawui athei. Chang, akha khuji. China aja ithum Bible pāmina, naomayarana pāmira. Verse kathumna, shilāka, kha khareba chi 16 chi. Chili Shepshi tuili, New Living Translation li, "Always be joyful." Da kapi ya. Verse 16 chi chimangna. Tui kathumna chi. "Always be joyful." Atam kachida mathānlu, ringphālu. Iram tuili ringphālu da shichinda lei, mathānlu chi shichin kho. Kala, arui NIV li, "Rejoice always." Atam kachida mathānlu jina. Mathānchinglu. Kala Message translation li, "Be cheerful no matter what." Shepshi tui yaro, da Shepshi tui ja. Aruihon li phaptākapai, khanuithotbingna phaptākapai. Nathum khikha khikha ngaphangranu, mathānlu, ringphālu. You know, kala chi, Varivarāwui tui, Paulna hāngda khalei, Thessalonians bingli kahāngna. Kha ithum saikorali kahāngna, ana Varivarāwui khamathān, Khristali angayung sākhuilaga, Khristali zangda, ringkaphā khamathān mazap kahai chi. Chi ithumli shāki khamina. Katongali, ithum katongali. Kang, kala chi Varivarāwui ningkachāng. No. Varivarāna sāngasakngaina. Atam kachida ringphālu, mathānlu kaji chi. Chi kala chi manglāwui athei. Atam kachida ringphāchinglu, chida ithumwui translation na. Atam kachida ringphāchinglu. Kala hiva Khristali, Khrista Jishuli khangarumwui vang, nathumli hi Varena sāngasakngaina jida. It is God's will for you to be joyful always, in all circumstances. Nawui mirinli khikha khikha ngaphang sālapai. Na mathānlu, ringphālu. Na ringphā pamdaram de jang. Lei hi kakaso ho. Kakaso ho ithumwui vang phākhavai kakasona. Ithumna khararchan kashi eina khayang chang, Maryli kazingraona, na nao pharāra, manglāna nali nao kāngasaklaga pharāra kaji pao khami chi. Chitharan a kashui mi ma, Luke 1 li. Kashui de. Kha naoda a mayai, a accept sāi. Laga a chiwui thili Elizabeth awui shimkhurna. A hi John li vaida kachāng 6 rāsā ho. Ashili vālaga vāsamkaphangli ana salam tui hāngki kaji hāngkahai chili, Elizabeth wui wuklungli zangda khalei John angangnao chi, pao chi vākahai eina, samkaphang eina, Jishuwui avana kaji kashā chi ringkaphā eina ngarongi jida. Yang. Varivarāwui eina kharā, Khristawui eina samphangki kaji khamathān. Angangnao china wuklungli khamathān chi experience sā chi. Elizabeth wui shākhina chi ana kahāngna. Kala chiwui eina thuilaga Maryli samphanghai thili, Maryna ali greetings, salam tui hānghai thili, Elizabeth hi Manglā Katharana ali rāngarummihaowa jo. Manglāna pemtinghaowa jida. Jishuna ithumli khamathān hoi ana source na. Urbam da. Kala ali zangkahaiya a chiva Manglā Katharana pemtinghaowa. Manglā Katharana nawui mirinli rāringhaowa. Chi ithumli machukkhuikhavai Bible li chithāda record sāhaida khalei chi. Khamathān kaji hi, mathānchinglu, mathānshorlu jina. Kaji hi Varivarāwui kakahao, Varivarāwui ningkachāng, nana ina ringki kajina. Kala hiva wuklung eina kharā. Yang, Khristali zanghaoda, Khristali angayung sākhuihaoda, Khristali shitkasangwui vang, kazangwui vang, nawui wuklungli khamathān kaho chi khaleina. Kala hi Jishu Khristana ngashitmi kahaina. Ina nathumli tamkachithei kahāng saikora hi iwui chingri kahai, Langmeida, khamathān, khamathān chi nathumwui mirinli mapung phālāk eina leikhavai ko. Ali sākhangathabing, ali zangkahaibing vāngna chi leiki jino, khamathān hoi. Hiva shokda khalei otshotli depend masāmana ko. Ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila, khikha khikha shoklala, Varivarawui eina kharā, Khristawui eina kharā, Khristali zanghaoda nana samphanghai, chingri kahai, kala matailāk eina khamathān kaho hi nawuili leipai. Kala leiki kajina. Vareshinao avava sāda, Khristawui thikashura avava sāda, Khristali khangashitwui vang khaleina. Ithumna Vareshi akha sāda, Varivara khipā, ana iwui vang khi ringmihaili, khi retsangmihaili kaji, ithumna ali zangda thangthang ringki kajina. Proho Jishu Khristana Hebrewli hāngkahai, chapter 12 wui verse 2 chili, ana awui mirinli Varivarana retsangmi kahai, angarān angayei sāmi kahai lungli okthuilaga kachot kachāng kayākha ngaphangra kaja thei, krush tungli shaothatla kaja thei, kayākha zakshida ali minamlaga sāthatra athei. Kachi eina mayāmma ko. Varivarana retsangmi kahai lungli, ana chithāda kachot kachāng phungki kajiwui athei, chiva khayui, ringkaphā samphangki kaji. Ithum saikora, okathui morei kaphungabingli huikhuiki kaji. Chi athei va ko. Yang. Chithālaga, tekhamatei, Varivarana retsangmi kahai tekhamatei otshot shokki kaji. Chi marāranglaga, Jishuna thei, i kachot kachāng phungra kaji. Mirin chi, ana ithumli ringchitheida khaleina. Chi khangachāna. Okathui moreina pemting kahai apam hili, Vareshinao ithumbing mayāmpai kajina. Kachot kachāng phungra jihaoda yang. Vareshi kasā hi, ithang kachida ringphāra kaji Vareshi kasā maningda. Okathui eina yangkhamaningla, manatphot haira, ringkaphā atamla, ringkashi atamla leira, kha atam kachida na Khristali zanghaoda, Khristawui thikashura kasāda na ringphālu, Varivara chi khipākhala chi theilu kajina. Proho Jishu Khristana chotchānglāk eina krush tungli thimi, simsailāk eina okthui, khayākhamla kachungkha phunglaga la okthui, chotchānglāk eina krush tungli thimi, maikashina yang. Morei maphungsāla, morei kaphunga kasāda, thāda thikhami chi nali ili ngatangkhui khavai, ringlui kahai chi pangshap eina, ithum saikora Khristali zanghaoda, awui khamathān, Varivarawui khamathān, ringkaphā chi ithumwuili leipai. Paulna Philippians 4 wui 4 chila ana hāng yong. Atam kachida Proholi ringkhangarumwui vang mathānchinglu. Chiko, ina hāngluishitli mathānlu. Emphatic sālāk eina, thāda hāngchingai jing yong. Hi saklāk eina hāngno, matailāk eina hāngno, important sālāk eina. Mathānlu. Anala ringchithei papam. Kala Galatians 5:22, manglāwui athei. Akha ko, khamathān, joy. Love, joy, peace. Yang, khamathān. Manglāna ithumli pangshap khamino. Khristali zangkahai ithum saikora, Manglā Kathara china ithumli rāpammihaowa wuklungli. Maryna Elizabethli pao khami, greetings khami chitharan awui mirinli Manglā Kathara chi pemtinghaowa. Hino chi. Chieina Manglāwui pangshap china nali khamathāna mirin chi ringngasakshapa. Okathuiwui ningphun ningai eina yangakha masāraiki kaji chi sāshaphaowa. Jishuna ngashitmihaino. Sākhangathabingli chang, ana ngashitmi. Ina Avāli pora kala ana nathumli katang mavaila ngasopamki kaji machinme, Manglā Katharali kahāngno. Akha mira, khamashungwui Manglā china nathumli ngasopamchingra. Chikho, ithum Vareshibing vang, Khristali zangkahai ithumbing vang, Manglā Kathara leikho. Manglā Katharana nali ngarummihaoda, nali zangmihaoda, nana maphaningvākharar sāshapki kajino. Chieina atam kachida mathānlu kaji hi kapaira. Ringphālu. Sakta chang, kha wuklung eina kashokno iva. Manglāwui atheino. Manglāna nali ngarummihaoda. Ithum Vareshi, ithum marakri marayo. Chang marakri, otshot eina, mi ma mamathānra leida chang. Maleito, i leikho, i lei. Mina ning katat khangasak, ngachang zat khangasak, i khalattala marakriwui feeling. Mathāda mapikhuira thuikhala maringphāngai chang. Mila ngarshingai maleito, leida chang. Kha ithum mamalaihaisa. Ithumva Jishu Khristali zanghai, Jishu Khristali shitkasangna. Chieina, chikathātha, Varivarana masāngasakngai, na ima khalattala chang. Chikathātha kharā chitharan mamalaihaisa. Varivarava, Khristava ili ringphāngasakngaiyo, mathānngasakngaiyo kaji chi mamalaihaisa. Kala chi ina sāshapki kajina. Kha, thāda ina apong kathum miga. Ithum saikora machuksa. Ithumli Varivarana huikhuimi kahaiwui vang, ithum atam kachida mathānpaiyo. Vai ni, teokha thāda specific sāda chang. Kachungkha leida maram. Nawuili kachungkha leisākha mathānpai kha. We can rejoice always because of God's salvation. Akha. Manglā Katharana ngarummida khalei, serho, Khristali zanghai ithumli. Chang. Namang okthuida khalei maningkho, kha Manglā Katharana nali ngarummida khaleikho. Kala nawui huikhami samphang kahai chi khipānakha makhuithuipaimada. Na kahui samphang kahai chi khipānakha makhuithuipaimakho. Chieina Paulna Romans 8:37, 39, 37, 38, 39 chi hāng chi hino. Ithumli leikashi awui mangā eina ot saikorali ithum khayuiyana. Chide. Yuipai. Khristawui mangā eina. Khristali zanghaoda Manglā Katharawui pangshap chiwui mangā eina ithum saikora khayuiya. Avavana. Ithumwui mirin kharing kharakli yao, manglā rinli khangna yao. Kaje, kathinala, iko, kharingnala, kazingraonala, khangam khareinala, shokda khalei otnala, shokki kaji otnala, pangshapnala, okathuiwui atungnala, azingnala, sākahai saikora hiwui eina, hiwui khikhanala, Khrista Jishu, ithumwui Prohowui alungli khalei Varewui leikashi chiwui eina mangateithui ngasakrar mara. Ithumli mathālāk eina ithumli mahorna mira jito. Khristawui mangā eina, Khristali zanghaoda ithumwui huikhami hi khipānakha pangshap khaleiyanara, kazingraonara jida ya. Khikha shokki da khalei, leida khalei, Khikhanala, Varivarana nali mikahai huikhami chiwui eina khipānakha makhuithuirarmana. Makhuithuipaimana. Khangapākha mangapāngasakramana. Huikhami chi, chiyākha. Chang. Ningtongda Varivarana mikahaina. Chieina ithum ringphāpaiya. Iwui mirinli hānglu jiakha, i tangkhamang mirinli ringdalei kha, phaninglaga i khalatta ningchaida. Phaningkahai sākahai otsak. Kha ara ili ngatangkhuimilaga, ili ngateingasakkahai chang. Iwui mikyan ngateingasakkahai, iwui interest ngateingasakkahai, huikhami samphanghaiwui mirin hi ningshinai. Kala ringphāi. Mathāna chiwui vang. Vareshi ithum hi atam akhali ithum kathina ithumli mungzai. Ningma. Huikhami samphanghai chithāda rākho hi. Hithāda ngasora jina. Ithumli ara kathina mashenluida. Kathi ko eina. Huikhami samphanghaomo. Kathi hiva sokhami atam sāhaoda. Thihai punglaga nawui manglā chi kazingram haowa. Kala angun chila ringluira jida. Kahui samphanghaibing chang. Ithum mathāngaimara. Mikumona ngacheemeithui kaji. Kathi chili ithum ngacheekhavai malei jida. Khristali zanghai ithum. Kahui samphanghaibing. Chiyākha. Kala ithum Khristali ngasoda Varivarawui naongarā serna, shimlui katna. Varivara, kasā Akhava Varivara. Ungshung vāshungda katheiya. Khikhanala makasā. Atamnala makakhalapa. Manarkahaiya Varivara, Varivarawui naomayara naongalāva, avava ser chi Khristawui manga eina. Kala ali ngarumda ithum Varivarawui shimlui kat ngasākahai chang, Khristawui manga eina chi. Ringphāngaimara. Ringphāngaina. Moreina narhaisāyo. Iwui sāngaingai morei jiakha thāda iwui sāngaingai sālaga leisāno. Ya. Kha ara ili chiwui eina, ili kankhuimira. Chipeewui mang sāthura. Ichicha machukyangsa. Kathāda leisā. Na Vareshi masārangkha. Khristali kachangkhat matheilāngkha kathāda leisā to. Ara kathāira. Chi phaningkhuiakha maningshingaimara. Kala ningkashi chieina soda maningphāngaimara, mamathāngaimara. Chieina ithum Vareshibinga, Khristali zanghaibing ithum maningphāsa chi masāpai. Mamathānsa chi masāpai. Khristali zanghaoda nana ina sokhami samphanghai chi. Kala ina leida khalei iwui status Khristali kazangwui vang. Ili mikahai sokhami, pangshap. Saikora chiwui vang, huikhuikhami, ngatangkhuikhami, kala chiwui eina soda sokhami samphanghai eina, na i mamathānsa, maringphāsa, masāpaina. Kakhaneli, we can rejoice always, even in persecution, because we believe in God's promises. Ngashitmihai kachungkha lei ko, lado thaimara. Tang, namangli machuhaimara. Tang, kha, hili, Acts chapter 5 chi pākha, Peterna thānlaga, pao kazatabing Khristali zanghaoda, Khristawui paokaphā hāshokle. Matakhak kahai ot kachungkha sāya athum. Chipeela kashamshokmi, kazāda raimi, Peterwui kala china mili sāzāsāra kharai samphangmi cho, chipeela yamshokmi. Chieina kathānabing, dharmawui kathānabing, kathemabing, ain kasingbing yuishihaowa jida. Chieina athumli kashao rashao. Phātopli sang. Yang, khion, khikha makhalei kha, paokaphā hāshok vang mida, chungkhangai chungao. Chili. Last year athumli chihaowa, Gamaliel. Kathema, Paulwui ojā sāsai jong. Ana, athumli masāra. Shokkahai yangakha, kathānabingli sākathatla shokhaira, hi shokhaira kha, hi Varivarāwuina. Chiakha athumli, ithum khikha athumli makhamrarmara. Varivarāwui maningmana jiakha athum vāshimānhaora. Yang khararchan chi shimphāda ni hāngko. Athumli shokngasakhaira kahānglo. Chieina athumli chihaowa jida. Yang, kha athum continue sāli. Kha athumna chili, pao kazatabingna mathāna jida. Athumli kashao khayākhamala, yansailāk eina athumli rek kakharek. Chiwui vang athum makhekna, mangachimna, mai mashimna da. Yang, athum Khristawui vang kachot kachāng kaphung, rek kakharek khangaphang, kakhayek khangaphang chi, chiwui vang athum ning masuitālākmana jiho. Ringphāi jo. Mathāni ji. Kha Jishuna Matthew 5:11, 12, ithumna pākha tamchitheisai o. Yang. Pāsei. Iwui vang eina mibingna minamda khamashak, rek kakharek, kala phen phāphāda morei chikhun kahaibing nathum sokhamina. Chide, sokhamina jo. Khristawui vang kachot kachāng, rek kakharek, yankasai, phen phāphālaga krush phungkahaibing chi sokhamina. Kala verse 12 li, mathānlu, kala ringphālu. Khikhalajila, kazingramli nathumwui sāman haklāka, kaja hikathāwui vang eina nathumli rida leikasā marānbinglila rekkharek sāi. Nathum mari maningmana, marānbingla Varivarāwui khamashung khangarong chiwui vang rek kakharek ngaphanghaira. Nathumwui vang kazingramli sāman ngarānmihaida lei. Mathānlu. Ringphālu. Ithum Khristawui vang, khamashung khangarongwui vang kharing chitharan ithumli mina satkakharatla, kachot kachāngla, kachungkha ithumna phangpai ko, kakhayekla chang. Khamashung chiwui vang khaning tharan. Aruina shoktra, Vareshi masākapai. Iram kathā hile sākapai mi chang. Kha rek kakharek ngaphang sālala, kachot kachāng ngaphang sālala, mina chipat sālala, mathānlu jidalei de, ringphālu jidalei de. No? Reasonable masāthai chang. Kha, okthuino. Sāshapa, sāpai. Jishuna sāsāda, kala awui sākhangathabingla. Chieina ithumwui vanga mina matheimimada rek kakharek chitharan, mikhanam chitharanna, ithumwui vanga china akatanga mangasāki kajina. Ringkaphā khamathān, Khristawui eina kharā ringkaphā khamathān chieina ithum ngahānkāki kajina, nganingkāki kajina. Ithum arui arui shokda khaleipa hi matangaida kha, anaoram shong hi shoklu, katang makhavai mirin ithumna samphanghai chiwui. Yang, ngashanvālaga ithum khi ngasāra. Varivarana ngarānmikahai sāman chi, mamalaipaimana, reward. Sāman mida jiko. China. Chieina ithum kayākha kachot kachāng, kakhayek, mikhanam ngaphang sālala, ithum ringphāpai, mathānpai. Sākhangathabingna ithumli sāchitheikahai chi, Khristana sāchitheikahai chi mamalai. Chieina, kakathumli, we can rejoice always, knowing that the joy of the Lord is your strength. Hi Nehemiah 8:10. Kayānghai, Prohowui khamathān hi nathumwui pangshapna jiko. Khamathān. Prohowui eina kharāno. Israelnaobingli ngashitmikahai chi china. We can rejoice always, knowing that the joy of the Lord is our strength, is your strength. Varewui eina kharā ko, Varewui khamathān. China nawui iwui pangshap sāki kaji. Chi Varewui nature akhana. Mathānki kaji chi. Khamathān kaji chi. Chieina Paulna Romans 8:28 li hāngkahai chi, ithumna thei kaje Varena awui kharing leida hokhuikahai ya ali leikashibingli ana ot saikora kaphā sārumchinga, sārumchingda lei. Ya. Jiva va. Ithum okathuili Vareshinaona da kachot kachāng makhamphang maningla thāda ithum teokha yangngai maningla. Kha Vareshi sāhaokada, Varewui khamathān chi Khristawui vang eina ithumli leihaoda, ithumwui mirinli kashokshok saikora hi matailāk eina Varena kapangkhuikahai ithum Vareshinaobingwui vanga shokda khalei saikora hi kashi kaphā runo, phākhavai lei jino. Chieina ithum khamathān kaho chi leipaihaowa. Kala Varena somikahai, ithumli somikahai hiva mangacheiluimana, makhuithuilākmana. Varewui sokhami, ithumna sokhami samphangkahai ko, Khristawui vang eina. Okathuili kharam kazat thāda zatda khaleina. Katung kakā kachungwui lungli, kawui lungli ithumna mamalailākki kajiva, ithumli Varena somi ji, awui naongarāva sāda ithumli ana yangmira, ngachonmira, shokda khalei saikora hi awui mai kākhavai mamalaipai. Ithum ningshitmikahai mamalailāk haisa. Revelation 22wui 1 eina thuilaga 5 chi. Chili thāda shamrāpai chang, ithum atam kachida ithumwui mirin okathuiliva kashina kharā okathuina. Kharam zatda khaleina, kha akachang kaje kazingramno. Chili hāngngai khaleida ithum chi vāserki kajina. Chieina okathuili kachot kachāng kayākha ithum phungsālala, ithumwui adazan chi ngashanvālaga ithum khamathān ringkaphā mirinli ringpai. Yang, chi Bible tuina, Bible na ngashitmikahai ko. Johnli rāchikathei. Yang, ithumli ngashitmikahai ram chi, kazingramwui konung, city, New Jerusalem chi ithum vāserra. Nima, chieina ithum mamathānsa chi sāpaila, maringphāsa chi sāpaila. Ina pāke, Phongkhami 22wui 1 eina thuilaga 5 eina tangda. Chiwui thili, kharingwui tara khalong makong akha ili chithei. Mathingrik kahai, Varewui wungpamkhong kala Yaonaowui eina longshoka. Konungwui chānrei alungthungli longa, kongphei lākha ripta atheiyur 12 khamathei, kharingwui thingrong phor, kala kachāng kachida mathei. Chiwui thingnā miyurbingwui kazāt raikhavaina. Chili Varena khonshi kahai kaho akhala maleiluimara. Kha chili Varewui eina Yaonaowui wungpamkhong haida, awui raobingna ali khorumra. Athumna awui mai theira kala athumwui khavaili awui aming kapisangserra. Khangayā mavailuimara, thaomeiwui kala zimikwui kahor masāvailuimara, kaje Proho Varena athumwui kahor sāra, kala athumna mashimānda mungra. Kazingramna, kazingramli ithum vāra. Ithumli ngarānmi kahai. Okathui hina ithumwui atazan maningla, okathui hiliva rot khamarat, khangamu khangashao, yuishi khangarok, makathar, tangkhamang, wui otsak. Chao. Pemting kahai lungli ithum okthuida lei ko. Kathang kamathangkha ithum Varivarāwui atam kharā eina ithum kazingram vāra. Vāsamphangra. Khorumra. Ali. Awui rao sāra ji, sheba sāra ji. Ya. Varivarāna ngarānmi kahai. Kachāng, arui 12 da, ya, kachāng kachida matheiki kaji atam. Chili pao jina. Chingri haikhavai. Tangkhamang mangvālui kaji. Kachot kachāng mangvāluiki kaji. Chingri kahai pamli vāki kajina. Hi ithum Vareshi sāda, chi leikha maleito jila. Chi ithumwui apamna. Chieina okathui hili, moreina pemting kahai tangkhamang pam hili leilaga ithum Varivarāwui khamathān, Varivarāna mikahai Khristawui manga eina khamathān mazap kahai samphang kahai ithum kashi kaphā kayākha shok sālala mamalaimi jina. Ithum mathānmi. Chi Varivarāwui kakhaona. Ningkachāngna. Ithum thuikahai Varivarāna sāmikahai vāmikahai chiwui vang mathānsei. Sāmida khalei, ana thangthang ngarummida khalei, ngachonmida khalei, chiwui vang ithum mathānsei, ringphāsei. Kala ngashanvālaga, i khi ngasāra, i kachili vāra kaji chang, ngashanvālaga chitheidala ithum mathānsei. Chang. Thuikahai mirinli arui arui zatda khalei mirin, vāzangkida khalei, akhama khi ngasāra, chiwui vangla ithum mathānsei. Kaje ithumwui Varivarā hiva kasā Akhava Varivarāna. Chang. Kaphā khayā sāmikhangai Varivarāna. Ithumli leikashiya Varivarāna. David awungana, ana shākhi mikahai chang. Amangna iwui lungharna, kala huikhamiyana. Iwui raibanna. I mangathālākmara. David awungana shākhi mikahai chang. Psalm 62 verse 6 li. China, Varivarā khipākhala da Khristawui manga eina ithum theira ko. Varivarā khipā. Chihān kapai, shitsang kapai Varivarā ko, ithumwui Varivarāva. Ithumwui Varivarāva, chingri haikahai, chingri kahai Varivarā, Proho ko. Kala khamathāna Varivarā ko, ithumli khamathān, mirinli ringsanghai Varivarā ko. Ithum chi mamalaisei. Ara, ngahānngai pava ithum hili khararnao sang kachungkha, kasāngkha Vareshi sāhai zangdalei. Vareshi sāngda masārang chi zangdalei. Kha na i kathāda lei? Khamathāna Khristali zanghaoda, Varivarāwui sokhami samphangda na khamathāna ringkaphā mirin maringmi do. Ila zangkahānna, ina da haora, ila mara krim laiyo. Okathuiwui shokda khalei hina yuithuihai thāda. Maphangser ko, kha ithum mamalailāksa, aja Christmas hili ithum Vareshi mathāda sāda khaleibingla jihaowa. Now, serious sālāk eina sāda khaleibingla, Khristali zanglaga thukmeida, kashungmeida, Vareshi akha sāda khamathāna mirin chi ringlāksa. Now, khamathāna mirinli, ringkaphā mirinli maringda khalei. Na khalattala phenlaga, milila phenlaga, shokda khalei saikora hina nali maringphākhangasak. Maringphākhangai. Mili phenkhangai mirin ringlaga mapung maphāra jang. Vareshi makasā, jihaowa. Aming maina Vareshi sālaga leikha aja Christmas hi makānphungngasaksa. Jishu Khristali kachangkhat khuisanglāksa. Nali kakashunga khangayama mirin mishap kaji Jishumang ko. Morei hāngphatda ning kateida ali khuisanglāksa. Mayāhaosa. Mayāphungra ko, i va morei kaphungana chi mayāphungra ko. Jishuna mangna ili pheomishapa. Na kharinga Prohona, kathiwui eina ringkahaiya, nawui mangā eina kazingram vāki kajina. Kaji chi mayāda, hamsanglaga i nawui ngasā kaji ko. Chithākha, makahatlākla akachanga Vareshi ngasāhaokida, nawui mirinli kashok, kashi kaphā rapai, kayākha shok sāda na i Varivarāwui khamathān mirin chili ringpaira ko. Kala chithāda sāda na i hi awui kahora shāki khami ava ngasā kajina. Shimlila, otpamlila, kharam zatlila, kazat kakar kajiwuili na khamathāna shāki khami Vareshi akha ngasāki kajina. Kahora nao akha ngasāki kajina. Inaowui tuida khararchan kahāng lei. Hi ishāmei akhana hāng kajina. Hi fact shok kajina hi horzak. Khikhala maphaningthura jang kha, okathuili ringkaphā samkaphang jang, joy kachungkha lei. Jang, apong kachungkha lei. Ichichāna experience sālaga, khararchan hi iram khararnao achālakha hi sāva kap kajina, sāreng kajina. Chieina athum mati phangāra kaphung kateiteida thuikahaina. Kha group akhala sāreng zat kajina. Hi sābing khararchan sālu ko. Sāreng zatlaga akha pak thuikahai pai rāra naomeising a hi experience khalei maning ko. Sākakapla. Thāda mong chi mina vāsā chieina thāda kartus singlaga yang, thāda shur kazat ni tai. Thāda athum chi sā chi rengrengda pak thuihailaga a hi kaphung rena hi, kito, ahangwui leisai jo. Chili tarong semkahai chili, a hi vāpi, thāda vāpi lu, ishing ripi vāhai jo, chothaoda yang. Group khangatei akhana chao unghom zatda leida. Chieina mashun nunga jang, chao chi rengrālaga awui chili rātāhaida. Chieina chao chi akhon shaida thui mathuklaga, thuikapi jo nganailāk kahaina. Chieina chao chi kapsei zanghaida. Awui miktāli phei kayātlaga jang, chao chi kapkhuihaida. Chieina ara a ringphānāhaida. Ringphānāhaida ngasotnaobingli hosa chila mahorarthu. Khamanna, na? Chieina masikhon eina honglāk haora, pāngnao hithāda sanghaida. Thāda chi sanglaga hosa chila khamorla makatimpaithu. Ringphānāhaida. Chieina kasāngkha chi sā struggle sāi ko mahopaithuide. Taolāk eina ngasotnaobing rātā chieina chao kapai sāhaida, matakhak eina makhuikhaprao na khuihaida. Point na hāngda khalei pava, awui mirinli chi mamarailāklapai. Kachiwui ringkaphā khamathān chiva, chithang no, masāng jida. Yang, the circumstance akhana chi. Kha ina matei khangatei hāngngai va, ithumwui kachangkhat khamathān wuklung eina Vareshi sālaga Varivarāwui eina samkaphang khamathān chi, chiva katang mavai chi. Khristawui manga eina Varivarāwui khamathān, nana ina samphangki kaji chiakha, katang makhavai ko. Okathuilila. Chi Varivarāwui kakhao ko. Kha Khristawui manga eina na i, katungkakā mirin kayākha ngaphangsālala, ringkaphā khamathān mirin chi ringpai ko. Kha chi awui kakhao, awui ningkachāng, awui maikhavai. Varena ithum saikorali somiranu. Pastor li ningshilāk haira, khamathā mi maramli ithumli mathālāk eina detail sālāk eina tamchithei khami vang. Arui ithumna offering khuipai tongse, kachikatlali KL number 277 ithum saikorana pamhaose, khuina thānlaga kasā miranu, ishi ushers bingna khangashai miranu. Kala kachikatwui seihā Madam Hormichon Shaiza ana kasā miranu. Seihā sāsa. Kazingramli khaleiya Kasā Akhava Varivara, nana ithumli leikashi kayākha chungkhala, kayākha hakmakhakhala, kala nawui ningkatong ithum maphaningvārarmana kala mashānkhuirarmana. Khaksui sangmida ning kuingatok mathingasaka. Pheipāng khangasakta mik theingasaka, khanā shāngasaka, kala ithumli tui matuingasakta mirin khamiwui alungli Varivara, mi avavali nana somikahai apong kachungkahaina leilāka. Hiwui vang nali ningshishi, ningshishihai. Sokhami saikora nawui eina kharāna da shānkhuida, ithumna ningkashi eina mayākhuida, arui nawui kathara khao hili sangmikahaiya pheisā, kala apong ateiteida eina khuirāda kachikat masot einala, ithumwui rokshot einala, kala kathara tui einala, kathara tuili pheisin sāda message mikahai, kala Varivara atam hiyāng chikatmida khalei, langmeida ithumwui wuklung ningpam, ithumwui ningkashi masot saikora hi khuimida sāvaimilu. Nawui nana sāmikahai saikora ningkashi eina shānkhuilaga ithum mathānda nali ningshitheika, masotmitheika. Achāla, akhamala, kala khanaowa eina tangda nana ithumwui provider ngasāmilu da Jishuwui mingli seihā kasāna. Nawui wungram reisang haksangvairanu. Amen. Ngathorwui program mapung phākhavai sharuk ngateiteida khuimida khalei, chili langmeida congregation la zangda khalei saikora ningshilāk haira. Ara ithumna khangachang laa sāda khokharum laara, shākhani apā hangchiko hi sāngarumsa, kala ithumwui benediction hi khayāshirvai pastor na kupsangmira. 290 chi ithum saikorana samangaida khayākashi eina nganingkāda sāngarumsa, kala benediction pastor na kupsangmira. atham raikahaina, seihā masārangakha, chi June Shimrei, huikhami, huikhami, Varivarana ithumli huikhamiwui laa, mathāda eina sāi ko, kala Varivarali chiwui vang ningkashi khami, ringkaphāwui laa. Thāda iwui sermon chili thāyap sāpai ning i malaihaina. Ningshilāk ko. Laa sākateila khokwui shokra kare, June chang, sāchinglu. Yo, ningshinai. Chieina aja nathum yangkahai ishi associate pastor awui pamlim pam ko. A hi Lanaili. Ana yangsangda haina. Chiwui vang thāda, a hili mapamsākha chang, nathumna phaptāmilu. Malakri malaida makahāngmeilu. Hi Lanai Baptist Fellowship Church, aruihon yao kahom maleithuda, ana yangsangda haina. Chiwui vang eina. Saikora ningshinai. Seihā sāsa. Varivara ithumli tangkhamangwui eina, chipeewui pāngwui eina ithumli ngatangkhamiwui vang ningshi. Naoho naotong, Proho Jishu Khrista, nawui naomayarali chihorāda, ithumli Proho nana huikhami, nawui naongarā avāva sākhangasak, kala mapung kaphā mirin chi ringkhavai Proho nana sokhami ningshi. Ithum nawui sokhami shānkakhuiya khararnao san mipha avāva ngasālāka. Aja kumwui Christmas mayonda, ithum Proho nali chuimeida thukmeida theida, Khrista iwui kachihānna lāka. Khrista mangna ili ithumli chingri haikhavai mishapa, akachanga chingri kahai chi. Kala Khristali angayung sukhuihaoda i ringkaphā khamathā mirin chi ringpai, ringphalungrali da theikakhuiya, shānkakhuiya Vareshi avāva ngasālāka. Ithumna nganākhuikahai saikora chi ithum ringshap khavai ithumli somilu. Ara Varivara, nawui leikashi, naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan, kala Manglā Katharawui miyurkhami, thānkhami chi ithumwui tungli leimichinglu da Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen.